this session will be in English, and I'll try to summarize a bit what Professor Ian said at the end of the session. This is I want to be a bit informal. Actually, I have just 2 questions, and then after that, we'll see how Professor Ian answer, and I might ask more for clarification. So you can ask questions. Yes, and also you can also ask questions as well. So first of all, after the team in this room already heard about the trend about the workforce, what do you think is the cause or the reason of this change or this trend that's happening now? I think that's very simple. It's digital. And so this is the digital age. And what I think people don't really internalize is the difference between digital and traditional growth and digital and traditional business. Digital grows exponentially, which means it's twice as good as it was before every year or so. So the device that you all have at least one of these, if not 2. Now, of course, 20 years ago, you didn't have any. But this device now is a camera, a video recorder, a computer, and you can also speak to it if you really want to. So the way things change exponentially, double every cycle. If you think of somebody walking, maybe they take 1 step is 1 meter. So after 10 steps, they've gone 10 meters. Now think of exponential woman, who the first step is 1 meter, the second step is 2 meters, the third step is 4 meters, the fifth step is 8 meters, doubling every time. After 10 meters, 10 steps, the linear person has gone 10 meters. After 10 steps, the exponential person has gone 1,000,000 meters. It's quite a difference. And after 30 steps, they've gone about 1,000,000,000 meters. And that's what's happening. And so businesses that are in the linear world of every step being the same are just swamped. They just disappear under the exponential digital company. And that's part of it. Computer power is doubling about every year and a half. And it's been doing that ever since about 1960. That's a long time. But there's another thing that's growing exponentially, and that is data. So we've always had lots of data, but now we're generating data at a speed never seen before. I think you all know the word gigabyte, and you kind of have an idea of a gigabyte drive. But of course, we're now in a world not even of gigabytes or even terabytes. We're in a world of zettabytes. And a zettabyte, I have to look up what it means. It's got 12 zeros. It's got 21, a zettabyte has 21 zeros, and it's 1 trillion gigabytes, which is an almost unimaginable number. And yet, this year, we're going to generate about 33 zettabytes of data. If we were to put all the data generated this year on a Blu-ray disc and pile up the discs, it would reach to the moon 22 times. When Amazon transfers data from one data center to another, they use trucks, because the amount of data they're transferring is too big to transfer through cables or wires. And they load that truck with disks, and they drive the disks to the next data center. So all these things are changing so fast and so repeatedly. That exponential woman, her stride doubles every step. So every step she actually covers the total distance that she's already covered. So on day 10, her stride is the same length as day 1 to 9 added together. That's how exponential progressions work. Wow. I
couldn't imagine the world in the same way, like linear growth compared to exponential growth. But how will you explain this to senior management who might not see the view that we are all share here, that the world already changed in the exponential rate already? It's actually easy to explain, but very hard to internalize. Okay. So people understand it, right, but they don't act as though it's real. And that's really the problem, the change in what we call mindset. So I know the facts, but I need to internalize those facts so well that they change my outlook. I work in education, and I always use education as the linear, old-fashioned company. If I look at this room, if I brought somebody from 200 years ago and I put them on the corner in Bangkok, they'd be totally confused. But if they came in this room, they would know exactly what was happening. Because this format of you sitting there and us sitting here and talking and maybe having some pictures, that's been in existence for 200 years. And the challenge is, where does it go next? And that's the senior management challenge in every industry. We kind of know that things are happening, but we don't really know what to do about it. And everyone is sort of frozen, like the deer in the headlights. And of course, the problem is those exponential change companies are thundering towards us. And we have to do something. We have to change. Yeah, I can see that the mindset is very important. Yes. It's not just about the fact, but how you internalize it. Yes. And really take it to the mindset level. So, what about the people practice? I'm sure this digital technology and all this exponential growth will impact to the way we treat, we train, or we attract new talents. What need to be changed? Well, I think you've all heard of the Industrial Revolution, when people came together in factories and offices to improve work efficiency. We're now, I think, starting the individual revolution, when that industrial revolution is actually reversed. And increasingly, people are able to work and function independently. And I do not need to herd everyone together into an office or into a factory. The era of the gig economy, as many people call it, and co-working spaces like this. So I can go and work anywhere. And many people now, of course, digital nomads, have realized you can work anywhere in the world. And I think this is going to change not only the nature of work, but also the nature of population movements. So I think Thailand actually benefits a lot from the digital nomads. People like to come here, they like to work here, and I think there's a large number of digital nomads working here. Yeah, I think that the fundamental change is something that HR, I believe in this room we have number of HR here, have to internalize and understand how that impact to how we treat and how we take care of our employees. Is there any particular practice or anything if you may share with the team? Well, I can tell you one thing. When we ask students coming into the SASIN program, when I interview them, I always ask, if you're successful in entering the program and complete successfully, what will you do in 5 years' time? And I've been asking that question for maybe 20 years. 20 years ago, people would say, I'd like to go work for company X. I'd like to go work for company Y. Now, about half of them say, I'd like to set up my own business. And I think that's the individualization, that I would say increasing number of students, perhaps almost a majority now, say they will start their own business when they graduate. Will they? I don't know.
Will that business still be around in 5 years? Probably not. But that's what's in my mind. So I think if I'm trying to attract top-notch employees, I want to give them the sense of running their own business. I want to give them that entrepreneurial, or if you like, intrapreneurial feeling and spirit. So they feel they have a stake in their future and they think creatively to maximize the value of that future. Okay. Just open the floor in case if you have any questions you want to ask Professor Ian. Now, if we use digital tools, so we've started having, you can ask the questions on your mobile. Yeah. And then they come up anonymously. You get 10 times as many questions. And then it will take you 10 times more to answer these questions. ดีไหมครับถามภาษาไทยก็ได้นะครับในการตัดสินของปีก่อนกับปีที่ผ่านมาและปีนี้เนี่ยครับมันเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วนะครับเกณฑ์การตัดสินของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตามทันไหมครับครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้ดร.เอสเป็นคนตอบดีกว่านะครับเพราะว่าแกเตรียมข้อมูลมาที่จะอธิบายรายละเอียดของเกณฑ์การตัดสินแต่ว่าในเซสชันนี้อยากให้เป็นการแชร์มุมมองนะครับจากโปรเฟสเซอร์เอียนในเรื่องของเทรนด์แล้วก็ของ workforce ที่เปลี่ยนไปในอนาคตมากกว่านะครับถ้าไม่มีผมจะสรุปเป็นภาษาไทยให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะอยู่ข้างหลังจะไม่ได้ยินเสียงนะครับตอนแรกผมถามถึงว่าเนี่ยที่เราฟังเทรนด์กันช่วงก่อนเบรกเนี่ยคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับทาง Professor เอียนก็ตอบว่าตัวดิจิทัลโลกที่เปลี่ยนไปหรือ exponential growth คืออธิบายเป็น2ประเภทของ growth นะครับคือการเติบโตแบบ traditional linear 1+1+1 ก็ได้ตามนั้นนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือ exponential 1 เป็น 2 เป็น 4 เป็น 8 นะครับถ้าเคยฟังนิทานที่บอกว่าขอข้าวสารบนกระดานหมากรุกเพิ่มทีละ1 เท่าเนี่ยในแต่ละช่องในกระดานนะครับสุดท้ายนี่ไม่พอนะครับเมล็ดข้าวในโลกไม่พอ64 ช่องซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มีความเข้าใจผมถึงคำถามที่ผมถามเพิ่มเติมคือว่าแล้วจะทำยังไงให้กับผู้บริหารที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขนาดนี้เนี่ยจำเป็นที่ทางองค์กรหรือทางทีม HR ต้องปรับตัวนะครับทาง Professor เอียนก็บอกว่าจริงๆเรื่องของการให้ความรู้แฟกต์เนี่ยเขาเข้าใจแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเขาจะเก็ตหรือเปล่าคือเข้าใจแฟกต์เดี๋ยวมีสตาร์ทอัพมียูนิคอร์นมีนู่นมีนี่นะเราต้องปรับตัวแต่ถ้าเกิดเขาไม่เก็ตไม่internalize จริงๆเนี่ยก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือส่วนแรกส่วนที่2ที่ผมถามคือแล้วเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วในมุมขององค์กรจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อที่เราสามารถที่จะดึงดูดแล้วก็รักษาคนเก่งไว้ได้นะครับซึ่งทาง Professor เอียนก็บอกว่าประการแรกเนี่ยต้องเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนว่าเทคโนโลยีเนี่ย impact กับวิถีชีวิตของพนักงานรุ่นใหม่ยังไงโดยยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการที่เราสามารถเดี๋ยวนี้ทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ถามว่าถ้าเกิดในมุม HR เนี่ยเราเข้าใจตรงนั้นเราเข้าใจ implication ตรงนั้นหรือเปล่าเรายังมีประเภทของพนักงานเหมือนเดิมหรือเปล่ามี contact มี full time มี part time แต่เราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราต้องคิดอะไรเผื่อตรงนั้นอันนั้นก็คือจะเป็นการฉุกให้ทางพวกเราคิดนะครับว่าด้วยโลกเทคโนโลยีบวกกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยส่งผลกับการดูแลรักษาพนักงานของเราได้ยังไงก็เป็นพาร์ทที่ผมถามเพิ่มเติมถึงการดูแลแล้วก็